أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а, кханалечу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдаларра, АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла, иштта кху чохь санна, Фирдовс ялсаман чохь вовшах тохийла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай дӀадолийра цхьа доӀа хӀокху тӀера тахана, и юха а доьшуш, вай долийнарг чекхдоккхур ду вай, بإذن الله تعالى. ХӀара 17-гӀаниг дара хӀокху жайни тӀехь. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. АллахӀ кхачам бу шена, кхин Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш АллахӀ воцург, توكلت، عليه توكلت, цунна тӀе бен болх ца буьллу аса, وهو رب العرش العظيم, йоккха йолуш йолу Ӏарш да ву иза, и кхоьллина волуш волу. حسبي бохуш долуш долу дош, حسب بمعنى الكفاية, кхачам бу-кх суна бохуш маьӀнехь леладо элира вай. ХӀунда аьлча цхьа аятехь деана ду, Анфал сурат тӀехь: حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين аьлла. Цуьнан шина кепара кхетам бу иза аяти. حسبك الله, АллахӀ кхачам бу хьуна, ومن اتبعك من المؤمنين, иштта хьуна тӀаьхьахӀиттина болуш болу муъмин нахана АллахӀ кхачам бу хьуна. Ай, АллахӀ тоьар ву шуна бохуш маьӀна долу цуьнан. حسبك الله, АллахӀ Дела кхачам бу хьуна, ومن اتبعك من المؤمنين, иштта хьуна тӀаьхьахӀиттина болуш болу муъмин нахий хьуна гӀоьнчий хиларна кхачам бу хьуна аьлла, шолгӀа маьӀна долу цигахь. ХӀоккхахь, حسبي الله аьлча, АллахӀ Дела суна кхачам бу бохуш доьхуш ду вай хӀокху меттехь. Ай, حسبي الله كافيني ربي من جميع ما أهمني. ХӀокху дуьнен чохь ша гӀайгӀане вийр волуш долуш долу массо а хӀуманна кхачам бу-кх шена и Дела. لا إله إلا هو, хӀунда аьлча шена Ӏибадат дан хьакъ долуш и цхьаъ бен вац. Дела воцург, АллахӀ воцург, кхин цхьаллиг вара цхьа Дела шена Ӏибадат дан хьакъ долуш вац. Вай массо а кхолла а кхоьллина, кхобуш кхиош а, вайна мел долуш долу хӀума АллахӀ Дала делла ду. لا معبود بحق إلا هو. Ай, ла илаха аьлча, вай кхин Дела вац бохуш а, нафи до вай, إلا الله, АллахӀ воцург аьлла, исбат йо вай, исбат а сацам бо вай цу тӀехь, нафи бохург иза дӀадотту вай. عليه توكلت аьлла, توكلت عليه ца аьлла, عليه توكلت аьлла. АллахӀан тӀе бен болх ца буьллу ас бохург ду иза. И إياك نعبد وإياك نستعين олий доьху вай сурат, Фатихьат тӀехь, вай доьшуш долу Фатихьат тӀехь. Ай, نعبدك ونستعينك ду иза аслангахь, в корне. Ай, хьуна Ӏибадат до оха, хьоьгара гӀола доху оха боху. Делахь إياك аьлла хьалха хӀунда даьккхина? Ай, хьуна бен Ӏибадат ца до оха, хьоьгара бен гӀо ца лоху оха бохург ду иза. Цу кеппара ду хӀара, توكلت عليه аьлча, хьуна тӀе болх буьллу оха, делахь хьо воцчунна тӀе а буьллу оха маьӀна дала тарлора цуьнан. عليه аьлла хьалха даьккхина توكل бохучул а, ай, хьуна тӀе бен болх буьллуш дац тхо. АллахӀ Дала Къуръан чохь: وتوكل على الحي الذي لا يموت аьлла. ЦӀа лийр воцуш волчунна тӀе билла хьайн болх аьлла. ЦӀа лийр воцург мила ву? АллахӀ ву, سبحانه و, дисина ша дерриге а хӀума хӀаллакьхилла дӀадер долуш ду. وعلى الله فليتوكل المتوكلون. Дала тӀе болх буьллучо, болх буьллучо АллахӀан тӀе буьллийла-кх и шен болх аьлла кхечу аятехь. Иштта дуккха аяташ Къуръан тӀехь, иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш вайна гойтург хӀун ду, болх Далла тӀе билла безаш хилар гойту цо. Делахь а и Дала болх, Дала тӀебиллар вай цхьа-шиъ бехкам хила беза. Уггар хьалха хьайн дог Дала тӀетевжина хила дезаш ду хьан, шолгӀа, эхь цхьана хӀуманна тӀе болх буьллуш хилча, бахьана лело деза хьан иза. Бахьана лело дезар, я бахьана ца лелош тӀе болх биллар деза ду те аьлча, деза дерг а, нийса дерг а, гӀоле дерг а, эхь лело дезаш долуш долу бахьана лелийна, тӀаккха Дала тӀе болх биллар ду. ХӀунда аьлча Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана сахьабичуьнга эмкал дӀахецча, Дала тӀе болх биллира ша аьлла: «أعقلها ثم توكل على الله», аьлла. Цкъа дуьххьара дӀаяхка иза, тӀаккха билла хьайн Дала тӀе болх аьлла. Иштта Къуръан тӀехь билгалдолу вайна иза. Марьям юьйцучу хенахь Дала и онда йолуш, ницкъ болуш, жима йолчу хенахь, «كلما دخل عليها زكريا وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله يرزق من يشاء بغير حساب», аьлла ду сурат Ал-Ӏимран тӀехь. Закария михьраб бахьара вай, суна тӀехьа йолуш йолу меттиг ю, михьраб ламаз деш йолчу хенахь олу иза. Иза михьраб чу ма ваьллина, Ӏибадатан билгалъяьккхина меттиг ю-кх иза. Даимана рицкъ карадора цуьнан Марьям йолчохь. Марьяман тӀехӀоьттина, Марьяман деваша ву Закария. Цуьнан дола деш хилларг ву иза. Рицкъ карадора цуьнан, Ӏай хилуш дерг бӀаьста, бӀаьста хуьлуш дерг Ӏай. Аьлла, стенгара делла хьуна аьлча, АллахӀ Дала шена луучунна цхьа хьесап доцуш рицкъ ло-кх аьлла. Ай, ицу меттехь Марьямас лелош бахьана доцуш луш ду АллахӀ Дала рицкъ. Делахь кхечу аятехь и Марьям юьйцучохь гуттар а и гӀорасиз йолчу хенахь, гӀийла йолчу хенахь, цуьнан гуттар а накъост оьшучу хенахь, Ӏийса-пайхамар дуьнен чу вала везаш йолу хан ю иза, иза хен чохь: «وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا», аьлла. Сурат Марьям чохь. «وهزي إليك», жизӀа, дитти, доккха том дитт ду-кх иза. ВорхӀанга, бархӀанга ласталур доцуш долу дитт ду иза. Делахь и дитт ластаде боху АллахӀ Дала Марьяме. Хьуна свежий, керла йолуш йолу хурманаш, финикаш тӀеоьгур ю хьуна аьлла. Иза меттехь бахьана леладайтина АллахӀ Дала Марьяме. И цо хӀун гойту, и ши аято вовшах тоьхча, рицкъ луш верг Дела хиларрий, делахь а цуьнан бахьана лело дезаш хиларрий. Иштта вай АллахӀ Дала тӀе болх буьллуш вай далахь, АллахӀ Дала тӀе болх билла безаш ду вай, АллахӀ Дела воцчунна тӀе болх билла йиш йолуш дац вай, делахь а вайгара дан дезаш долу хӀума дан деза вай. «فإذا عزمت فتوكل على الله», аьлла. Айхьа цхьа хӀуманна сацам бинчул тӀаьхьа, тӀаккха Далла тӀе болх биллийла ахь аьлла. Иштта «عليه توكلت» бохург, «هو اعتماد القلب على الله وحده». Ай, цхьанна АллахӀан тӀехь дерриге а хьайн дог тӀетовжа даррий, Дала хьайна дина долуш долу хӀуманна хьо мелла синтеме паргӀат хиларрий, цунна тӀе болх биллинчул тӀаьхьа сагатта хьо ца хиларрий, иштта маьӀна долу цунах, «عليه» хьалхадаккхар бахьана вай дийцар. «وهو رب العرش العظيم» боху. Ал-Ӏарш АллахӀ Делан кхолламашах цхьа кхоллам бу иза. Массо а хӀума АллахӀ Дала кхоьллина ду. Ӏарш Дала кхоьллина долуш долу хӀуманах уггар йоккха хӀума ю боху Ӏеламнаха. ХӀара дерриге а дуьне, кхоьллина долу массо а хӀума цхьа хӀорда чохь болуш болу тӀадам муха хир бара вайна, иза Ӏаршана хьалха иштта санна жима хӀума ду, боху Ӏеламнаха дуьйцучу хенахь иза. Уьцан и кхоьллина кхобуш волуш волу Дела, тӀаккха дисина долуш долу хӀума кхоллане а кхолла деза цо бохург ду иза. И алар бахьана хӀун ду? Кхин хӀумаш ма дара Дала кхоьллина, адам ма дара, кхин де малайкаш ма дара. И церан Дела хӀунда ца аьлла, Ӏарш Дела хӀунда аьлла аьлча, иза кхоьллина долуш долу массо а хӀуманах уггар йоккха хӀума йолуш йолу Ӏарш йолу дера, дисина хӀума дан АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала кхоллане а кхоьллина хила дезаш хилар аьлла, цундела аьлла и боху. «أعظم المخلوقات على الإطلاق» ю иза. Уггар доккха АллахӀ Дала кхоьллинчу хӀума. «وقد جاء في فضل الدعاء» боху цо, хӀара доӀа вай дуьйцуш долуш долу, цуьнан дозалла дуьйцуш деана вайна. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Дардаас дийцинара пайхамарегара, «أنه قال», пайхамарс аьлла аьлла: من قال في كل يوم حين يصبح, хӀора денахь Ӏуьйренга ша ваьлча, وحين يمسي, ша суьйренга ваьлча, и Ӏуьйрана, суьйрана хӀинца хӀара вай доӀа: حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ХӀара вай доьшуш долу хӀара доӀа алахь, سبع مرات, ворхӀаза Ӏуьйрана, ворхӀаза суьйрана, كفاه الله تعالى ما أهمه من أمر الدنيا والآخرة. Дуьненахь, эхартахь и гӀайгӀане вийр долуш долу хӀуманах кхачам бу-кх цунна АллахӀ Дела боху цо, سبحانه وتعالى. ПаргӀат хир ву и цунах. ХӀара доӀа дешар бахьана долуш, хӀора Ӏуьйранна, хӀора суьйранна ворхӀаза вай дешахь, ицу тӀехь вайн ницкъ кхачахь, уьццал а ял хуьлуш ю вайна, оккхул боккха пайда хуьлуш бу вайна. ХӀара доьшучарах дой, муха ду иза? حسبي الله لا إله إلا هو. Кхачам бу шена АллахӀ, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш и воцург кхин Дела вац. عليه توكلت, цунна тӀе болх биллина аса, وهو رب العرش العظيم. Уггар Дала кхоьллинчух йоккха йолуш йолу Ӏарш да ву иза, سبحانه وتعالى. Иштта чекхдели и доӀа, вай хан чекхъели, цуьнан пайданаш баш дукха ца хьахийна, хӀокхахь делахь а, уьш бийца хан яц вай, إن شاء الله. ТӀедогӀур долуш долу доӀа вай Дала юхкӀирне дагӀахь, цу хенахь дуьйцур ду вай. والحمد لله رب العالمين.